jõel Nädenaavas või Armas oli see, kus kasteinas põlvini me lapsed jooksime. Sihani ma mängisin kui lillerohuga, kus vana takke kärval mind tõi tuppa makama. Kui üle aia tahtsin, siis ta kombel vaadata. Laps oota, see aeg on kirgult tulem. Aeg tuli maa ja me läpetsin mõnda selet. Ja poolt me armas olnud ja kui külade naavas.